Arrive et les petits se sont demandés ce qui se passe au haut. Tellement le petit a beaucoup d'inspiration pour déranger. Prenez position pour danser, prenez position pour bouger. Y'a qu'à topiner pour danser. Je suis pas joueur, mais qu'elle lui a donné l'argent, il m'a dit viens moi quand t'as 500 pro. Un, deux, stress et qui disent qu'il arrive. Il n'est pas sous, il n'est pas muet, mais avant de partir, je lui fais signe. Je dis jamais casino ici, c'est en France, moi et Paris. Son mec est décédé, donc il l'a mis dans le baka pour le ramener à la vie. Il est aveugle, mais dès qu'ils lui ont donné bien, tout le monde a crié, il voit.